Swastiastu. Anaké agung ngandika Nah, né mangkin atur uningayang titiang ring parindikan Ida Anaké Agung sedek ngetélang pawecana. Suba ké cai katampi. Nah, ada pangandikan Anaké Agung ané ento, ten ada tios, ada ké suba déwék cainé katampi to ditu to kéto nyén. Antuk dané dében désa. Nah, ada té padéwékan cainé katampi olih Ida Bandésané. Nah, to jani lan lautang orang tekén gelah. Iya jaya prana wau matur. Ri sampun kadi punika tel pacawak wecanan Ida Anaké Agung digelis I Jaya Prana jagi matur nimbal. Sampun suka dané nanggap. Singgih Ratu, Ratu sesuunan titiang, ring parindikané punika sampun katrima, sampun katampi, ulihan sampun bagia nrimané punika. Déwa Gusti sapandikan Cokor I Déwa. Sampun katampi olih ipun I Bendésa, napi tel pawecanan Palungguh I Ratu. Om Santi, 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 Om.